falta de prevención o pura suerte. Imagínate esto. Una volqueta pequeña trabajando bajo líneas de alta tensión. Al levantarse, roza los cables. Chispazo de 50.000 voltios. El conductor sobrevivió de milagro. Los 3 culpables de esta tragedia. 1. Supervisores incompetentes. 2. Equipo inadecuado. 3. Protocolos de seguridad ignorados. ¿Sabías que, en Latinoamérica, más de 200 trabajadores mueren al año por contacto con cables de alta tensión?